seluruh persoalan bangsa kita kepada nama Tuhan yang selalu menjaga dan memelihara kita. Kita ada di sini untuk satu ikatan damai. Dan perdamaian sungguh-sungguh terjadi di negara yang telah menciptakan alam semesta. Engkau telah menjadikan makhluk hidup tumbuh-tumbuhan selama-lamanya. Engkau menempati cintai negara, republik, dan warna kulit. Kami boleh ada dan hidup di negara kami yang kami cintai, Republik Indonesia, dalam kesatuan dari Merauke sampai Sabang, dalam ikatan damai. Kami hadir di sini karena kami mencintai keutuhan negara kami, Republik Indonesia, untuk tetap bersatu dari segala perpecahan di negara yang kami cintai ini. Terus tanah datar ini, tanah Hanimba, Papua Selatan ini, supaya selalu bersatu, baik secara yang penuh dengan kedamaian ini, yang telah engkau dharma baktikan untuk kesatuan negara kami, Republik Indonesia. Para kesatuan Republik Indonesia, buatlah kami ya Tuhan, berkatilah kami, tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh kota Merauke ini, untuk bersatu padu, bergandengan tangan, walaupun kami memiliki perbedaan ras, suku, budaya, dan agama, untuk satu kata, yakni Tanah Papua, Tanah Damai. Tahun 1945, sebagai pijakan kami, supaya bekerja dengan adil, supaya para pemimpin bangsa kami selalu menjunjung tinggi keadilan dan kesetiaan yang kami cintai. Biarlah para pemimpin agama, budaya, tokoh masyarakat, tokoh mereka selalu menolak budaya kami, tokoh Indonesia tetap dalam agama, ras, dan budaya ini, supaya kami menjadi cahaya-cahaya lilin-lilin kecil di mana saja kami berada. Kami Republik Indonesia, bagian tengah dan bagian barat, supaya mereka selalu bersatu dalam kesatuan.